Baligi na imula ti Duaribo Abakawan, babae na ti Coastal Reforestation Drive ana isayangkat, iti Barangay Davila, iti ili ti Pasukin. So iti nagbibinuligan ti lokal na gobyerno, kadwada iti Environment and Natural Resources Office, miyembro iti Philippine Coast Guard, 4th Marine Brigade, Energy Development Corporation, Department of the Interior and Local Government, kinadapay dagiti volunteers ana ti pagpaset. Bigbigan na ti lokal na gobyerno, anapatiga ti panakatagipay na ti aglawlaw, nang nangro na ti panakataripato dagiti coastal areas, kakanalinged ti kinatidog kay na kinalawa ti shoreline iti Pasukin. Tinawen-tawen nga dahi ti kastoy ang mangrove planting activity, sanlay nga dagiti ahensya ti gobyerno ti mangisay-sayangkat, no diket paset pa dahito iti tinawen-tawen nga anibersaryo, bueno selebrasyon dagiti pribado a sektor, bueno non-government agencies. Sang kamay sa ti kalikagumda, ang mapreventaran na ti panakadadael dagiti munonan ana imula, kasapay ti panakapreserba, tinalang to pagmulaan sa punsaan ang malayos dagiti coastal barangays. Basara ti pakamukit ato dagiti benepisyo nga itunda tinalang to Bakawan, sa daytiket makatulong sa pananusaan ang madadael ti lugar, no dagiti napaot a bagyo, suportaran na pay daytoy amang balanse ti ecosystem, sa ditoy nga agumo ken nagpaungar dagiti marine mammal, ken nakaraman dito dagiti tumaytayab ken reptilia. Nagyaman ti lokal na gobyerno iti Pasukin, iti dayto ang tultuloy at suporta may papa iti lugar, sa daksilapan ng dayto katakwada, nabunot ang tultuloy na mapaspasaran naging epekto ti climate change. Damag iti Pasukin, katwa iti 99.5 at sinawag Idol John 15, tatak or remen. Thank you.